السلام عليكم، مرحبا بتلاميذ وتلميذات السنة الثانية بكالوريا شعبة العلوم التجريبية. في هذا الفيديو بحول الله غنشوفوا لا سويت دو لا كوريكسيون ديكزامان ناسيونال سيسيون نورمال 2023. Alors غنشوفوا la correction d'exercice en concernant la géométrie dans l'espace. Alors نقراو l'exercice dans l'espace rapporté à un repère orthonormé direct OIJK. On considère les points A 0,1,4, B 2,1,2, C 2,5,0 et oméga 3,4,4. Première question petite à montrer que AB vectoriel AC est égal à 4 fois 2i plus j plus 2k. Alors première question petite en montrant que AB vectoriel AC est égal à 4 fois 2i plus j plus 2k. Alors premièrement on détermine les coordonnées des vecteurs AB et AC. Donc on a AB. Donc xb moins xa, 2 moins 0, c'est 2. Yb moins ya, 1 moins 1, c'est 0. Il y a 2 moins 4, c'est moins 2. Et AC, xc moins xa, 2 moins 0, c'est 2. Il y a 5 moins 1, c'est 4. 0 moins 4, c'est moins 4. Alors, AB vectoriel AC est égal, donc I moins G plus, moins plus, K I G K. donc شنو غنحط في هاد الاولانيه؟ عندك I يعني ما كتحطش هاد الاولانيين، شنو غتحط 0,4 moins 2 moins 4 0,4 moins 2 moins 4. عندك جي ما غتحطش هاد الوسطانيين، دونك شنو غتحط 2 2 moins 2 moins 4 2 2 moins 2 moins 4. هنايا ك ما غتحطش هادو، شنو غتحط 2 2 0 4 2 2 0 4. alors est égal à 0 fois moins 4 c'est 0, moins 2 fois 4, dès que moins c'est plus, 2 fois 4 c'est 8, donc 8i moins 2 fois moins 4 c'est moins 8, moins 2 fois 2, dit que moins تعطينا plus, 2 fois 2 4, donc moins 8 plus 4 c'est moins 4, moins 4 مع moins تعطينا plus 4 g plus 2 fois 4 8, 0 fois 2 c'est 0, 8 moins 0 c'est 8 k. alors on factorise par 4, donc est égal à 4 facteurs, on a 2i plus g plus 2k. alors هادشي اللي عندنا هنايا وهادشي اللي طلبوا منا، montrer que AB vectoriel AC est égal à 4 fois 2i plus j plus 2k. داكشي اللي لقينا هنايا. alors on passe à la question suivante. La question B, on déduit l'aire du triangle ABC et la distance entre le point B et la droite AC. alors la question B, نحسبوا l'aire ديال le triangle ABC, غنستعملوا نيشان la propriété. donc l'aire du triangle ABC est égal à 1 sur 2 fois la norme de AB vectoriel AC. donc est égal à 1 sur 2. la norme de AB vectoriel AC, on a AB vectoriel AC qui donc 6 fois 4 racine carré 2i يعني 2 au carré plus هنا g يعني 1 g donc هنا 1 au carré 2k يعني 2 au carré. donc ممكن تخدم بهذه ممكن تخدم بهذه، اما غدير 1 sur 2 fois 4 racine carré تخدم بهادشي اللي عندك هنايا، اولا نيشان 1 sur 2 racine carré ديال 8 au carré plus 4 au carré plus 8 au carré وغتلقى نيت ميم ريزولطا. alors ça égale 1 sur 2 fois 4 c'est 2, 4 sur 2 راهي 2 fois racine carré يعني هنايا 4 plus 1 plus 4 t'égale هنايا 9, racine 9 c'est 3 donc 2 fois 3 est égal à 6 fois l'unité de surface UA. Et calculer la distance entre B et AC. donc العارضة الثانية la distance entre le point B et la droite AC نيشان غنستعملو la propriété. donc si la norme ديال AB vectoriel AC, donc عندك هنا la droite AC غدير هنايا AC وفي المقام لا نورم ديال AC. donc est égal à la norme ديال AB vectoriel AC هو حسبنا يعني 4 في هادشي اللي عندنا هنايا، donc 4 fois 3 c'est 12 هي 12. la norme ديال AC ديجا عندنا
le vecteur AC, donc la norme d'Elha, 2 au carré, on a 5 carré, d'El 2 au carré, 2 au carré c'est 4, plus 4 au carré c'est 16, plus moins 4 au carré c'est 16. Moins 4 au carré, il y a moins 4 fois moins 4, moins fois moins 4, on a plus. 4 fois 4 c'est 16. Donc 4 on a plus 16. Est égal à 12 divisé par 4 plus 16, 20, plus 16, 36. Racine 36 est égal à 6. Donc 12 sur 6 est égal à 2. Alors on passe à la question suivante. Deuxième question, soit D, le milieu du segment AC, petit a, vérifier que 2 oméga est égal à 1 sur 4 AB vectoriel AC. Alors deuxième question, petit a, vérifiant que 2 oméga est égal à 1 sur 4 AB vectoriel AC. Donc, les coordonnées de le point D, dès le milieu de AC. Donc, D, je vais dire XA plus XC sur 2, YA plus YC sur 2, ZA plus ZC sur 2. Alors, D pour coordonnées, je vais dire XA plus XC. XA plus XC, 0 plus 2, c'est 2, divisé par 2, c'est 1. YA plus YC, YA plus YC, 1 plus 5, c'est 6, divisé par 2, c'est 3. ZA plus ZC, 4, plus 0, c'est 4, 4 sur 2, c'est 2. Donc, les coordonnées de D, les coordonnées de oméga, c'est 3, 4, 4. Donc, oméga 3, 4, 4. Alors, D oméga, les coordonnées de D oméga, donc c'est 3 moins 1, 2, 4 moins 3, 1, 4 moins 2, 2. Alors, on D oméga, les vecteurs SGK, donc est égal à 2i, plus 1g, yani g, plus 2k. Et on a, les vecteurs d'IL, AB vectoriel AC. AB, les coordonnées de AB vectoriel AC, il y a les vecteurs SGK. Je il y a 4 fois 2i plus g plus 2k. Donc c'est 4 fois 2i plus g plus 2k. C'est ce qu'il y a. شنو هي 2i plus g plus 2k؟ هي t oméga هي. هذا الشيء راهو هذا الشيء. Donc est égal à 4 fois t oméga. شنو عطاونا هما؟ فيريفيي كو دي اوميغا تساوي. إلا بغينا دي اوميغا شنو غنديرو هاد لو 4؟ غنردو للطرف الثاني. كانت هنايا برودوي غتولي قسمة. دونك دي اوميغا تيغال 1 sur 4 AB vectoriel AC. Alors, on passe à la question suivante. La question B, on déduit que la distance entre oméga et le plan ABC est égale à 3. Alors, on déduit que la distance entre oméga et ABC est égale à 3. Donc, je vais dire oméga est égal à 1 sur 4 AB vectoriel AC. AB vectoriel AC, il y a le vecteur normal de le plan ABC. Alors, d oméga et OC, le vecteur normal de ABC. Donc, d oméga et le vecteur normal de plan ABC. Et on a D appartient au plan ABC. Pourquoi? Et on a D appartient au plan ABC. Là, je dis D appartient au plan ABC car D est le milieu du segment AC. D le milieu du segment AC car D est le milieu du segment AC. Donc, شنو كيعني هذا الشيء؟ D oméga vecteur normal ديال ABC ou D appartient à ABC, c'est-à-dire D est le projeté orthogonal ديال oméga sur le plan ABC. Alors oméga D est le projeté orthogonal, de oméga sur le plan ABC.
D, le projeté orthogonal de oméga sur le plan ABC, c'est-à-dire la distance entre oméga et le plan ABC, et la distance entre D et oméga. Donc, D oméga ABC est égal à D oméga. La distance entre D oméga, c'est la norme de le vecteur D oméga. اللي عندنا هنايا هي دي اوميغا بينا انها تساوي 1 sur 4 fois le produit vectoriel ABAC. Alors D oméga ABC est égal à ايش؟ هاد la norme هو la norme ديال هادشي يعني 1 sur 4 fois la norme ديال ABAC. Donc c'est 1 sur 4 fois la norme ديال AB vectoriel AC. La norme de AB vectoriel AC déjà حسبناه la question B. La norme ABAC est égale à 12. Donc نيشان غنمشي نعوض est égal à 1 sur 4 fois 12 est égal à 2 sur 4 اللي هي 3. Donc اشنو عطاوك هنايا déduire que la distance est égale à 3. انت لقيتي la distance est égale à 3. Alors on passe à la question suivante. Troisième question, soit est-ce la sphère d'équation x au carré plus y au carré plus z au carré moins 6x moins 8y moins 8z plus 32 est égal à 0. La question est à déterminer le centre et le rayon de la sphère S. Alors, attendons, l'équation de la sphère S est dit, seul à déterminer le centre et le rayon de la sphère S. Alors, je ne sais pas si on a la sphère S. يعني دو سونتر مثلا نسميوه اوميغا بور كوردوني ا بي سي اي دو رايون ار. الى عندنا واحد لاسفير عندها واحد لو سونتر يعني اوميغا بور كوردوني ا بي سي وعندها واحد لو رايون ار. شنو كنعرفوا على ليكواسيون ديالها؟ سيكري سو فورم دو اكس موان ا او كاري بلس y موان بي او كاري بلس z موان سي او كاري تيغال ار او كاري. الوغ باش نلقاو هاد لو سونتر ونلقاو هاد لو رايون من خلال هاد ليكواسيون هادي غنحاولوا نردوا على هاد الشكل هذا. داكوغ باش نقولوا ان لو بوين بور كوردوني ا بي سي اي لو سونتر اي دو رايون ار. دونك غنحاولوا من خلال هاد ليكواسيون نلقاو ليكواسيون على هاد الشكل هذا. الوغ شنو غنديروا؟ on a s pour équation x au carré plus y au carré plus z au carré moins 6x moins 8y moins 8z plus 32 est égal à 0. Ça équivalent. نجيب هاد moins 6x حدا x au carré donc غتعطيني x au carré moins هاد 6x غنكتبها 2 fois 3x. 2 fois 3 est égal à 6 plus y au carré غنجيب حداها moins 8y وغنكتبها حتى هي moins 2 fois 4y plus z au carré نجيب حداها moins 8z وغنكتبها حتى هي 2 fois 4z. 2 fois 4 هي 8. Donc غتبقى عندي هنايا plus 32 est égal à 0. Donc ça équivalent. شنو باقي خاصني هنايا باش تولي عندي هادي شي حاجه لكل اس 2 باش تولي دوزيام ايدونتيتي روماركابل. عندي شي حاجه اس 2 ناقص جوج في شي حاجه خاصاني هاد اكس هي اس 2 وديك جوج هي. نذكركم بهاد l'identité remarquable. عندنا a moins b au carré toujours c'est a au carré moins 2ab plus b au carré. هاي حنا عندنا هاد الطرف الاولاني عندنا a au carré moins 2ab. شنو خاصنا b au carré. هاي x au carré ها هي x ها هي 2 خاصني 3 au carré. دونك شنو غنزيد؟ شنو هي 3 au carré؟ سي 9. دونك غنزيد 9 ونقص 9 يعني غندير plus 9 moins 9. دونك سي x au carré moins 2 fois 3x plus 3 au carré moins 3 au carré. زدتي عدد ونقصتي نفس العدد بحال ما درتي والو غير باش تبان عندنا هنايا دوزيام ايدونتيتي روماركابل باش نردو هادشي شي حاجه اس 2. لا ميم شوز هنايا دونك بلس y au carré moins 2 fois 4y plus 4 au carré. هنايا y au carré ها هي y ها هي جوج خاصني 4 au carré دونك غنزيد 4 au carré ونقص 4 au carré بحال الا ما درتي والو زدتي 16 ونقصتي 16 ونكمل هنايا بلس z au carré moins 2 fois 4 fois z plus
غنزيد 4 au carré وغنقص 4 au carré. نرجع للسطر ونكمل بلس 32. بلس 32 هي ندير هنايا تيكالا 0. دونك سا ايكيفالون ا كوا؟ هذه هي x moins 3 au carré moins 9 plus هذه هي y moins 4 au carré moins 16 plus هذه هي z moins 4 au carré plus moins عفوا هنايا moins 16 plus 32 هذه تيكالا 0. دونك موان 9 موان 16 موان 16 شحال غتعطينا؟ بعدا موان 16 موان 16 شحال غتعطينا؟ موان 32 موان 32 بلس 32 تيكالا 0. لا سوم دو دو نومبر اوبوزي توجور تيكالا 0. دونك هادي غتسامبليفيها موان 16 موان 16 غتمشي مع 32. شنو غتبقى عندنا؟ موان 9. هاد موان 9 غناخدوها نردوها للطرف الاخر. شنو غيولي عندنا هادشي؟ سا ايكيفالون ا كوا؟ x moins 3 au carré plus y moins 4 au carré plus z moins 4 au carré est égal à moins 9 إلا رجعناها غتولي 9. 9 هي 3 au carré. دونك حنا كتبنا هاد ليكواسيون على هاد الشكل هذا. دونك النقطة ديال الإحداثيات هاد A B C هي لو سونتر و لو غايون هو هاد R ماشي R au carré هو R. دونك لو غايون هنايا غيكون هو 3 و لو سونتر هو غيكون لو بوان بور كوردوني 3 4 4. إلا رجعتو للمعطيات شنو هي لو بوان لي كوردوني ديالها 3 4 4. نرجعو للمعطيات ديجا عندنا هاهي اوميغا 3 4 4. دونك لو سونتر ديال هاد لا سفير هو اوميغا اي دو رايون ار est égal à 3. دونك S est une sphère. Donc S est la sphère, là est une sphère de centre oméga 3 4 4 et de rayon R est égal à 3. Alors, on passe à la question suivante. La question B montre que le plan ABC est tangente à la sphère S en un point que l'on déterminera. Alors, la question B qui va montrer le plan ABC est tangente à la sphère. Et nous allons la distance entre oméga, le centre de la sphère, et le plan ABC. Nous allons le rayon de la sphère. Donc, d'après la question de B, on a déjà fait 3. Ou d'après la question 3A, est égal à 3. Donc, on a la distance entre oméga et ABC est égale à 3. D'après la question de B. Les questions, elles jugent B. Et R est égal à 3. D'après la question 3A. Donc, la distance entre oméga et ABC est égal à le rayon de la sphère. Par suite, le plan ABC est tangente à la sphère S en un point à la sphère S. فواحد لو بوان غنحددوها مزيان. اشنو كان عندنا دي قلنا النقطة دي راها كتنتمي لو بلان ا بي سي. راه قلنا قبيله علاش في لي كيسيون اللي قبل قلنا علاش لان دي لو ميليو دو سيغمون ا سي يعني دي راه كتنتمي لو بلان ا بي سي. اي قلنا شحال لقينا في لا ديستونس بين دي و اوميغا قبيله فاش حسبناها دي اوميغا قلنا هي لا ديستونس اونتر اوميغا اي ا بي سي. فاش كملنا الحساب لقينا فيها 3 لقينا نيت هادي لقينا فيها 3. دونك هاد لا ديستونس اونتر دي اوميغا راه كتساوي 3. شنو هي 3؟ هي لو غايون ديال لا سفير بويسك دي اوميغا هي لو سونتر ديال لا سفير و دي اوميغا ايتيغال 3 ايتيغال لو غايون ديال لا سفير. اش كيعني هادشي؟ ان دي كتنتمي لا سفير. الوغ دي ابارتيان او سي ا لا سفير اس. من خلال هادشي شنو غنستنتجو؟ ان لو بلان ا بي سي طونجونت à la sphère S en point D. لأن D تكون هي le point d'intersection ديال le plan ABC et la sphère S. Donc D et l'intersection
intersection entre le plan ABC et la sphère S. Alors on passe à la question suivante. Quatrième question et la dernière, soit Q1 et Q2, les deux plans parallèles à ABC tels que chacun d'eux coupe S suivant un cercle de rayon racine 5. Déterminez une équation cartésienne pour chacun des deux plans Q1 et Q2. Alors la question 4, on a deux plans Q1 et Q2 parallèles à ABC. On a déterminer une équation cartésienne de chacun des deux plans Q1 et Q2. En général, le plan Q parallèle à ABC. Donc on considère le plan Q parallèle à ABC. Donc il abrite l'équation cartésienne de le plan Q, le vecteur normal de le plan. Puisque Q et ABC sont parallèles, c'est-à-dire un même vecteur normal. Donc le vecteur normal de ABC, donc on a N est égal à AB, vectoriel AC, c'est le vecteur normal de le plan ABC. Et le vecteur normal de ABC, de le plan ABC. Puisque Q et ABC sont parallèles, donc il y a le vecteur normal de le plan Q. Alors, N pour coordonnées, on a les coordonnées de N, N il y a AB vectoriel AC. AB vectoriel AC, il y a la première question, il y a AB vectoriel AC, il y a 8i plus 4g plus 8k. Donc les coordonnées de là, il y a 8, 4, 8. 8, 4, 8. Donc il y a le vecteur normal de le plan Q. Alors, l'équation de Q s'écrit 8x plus 4y plus 8z plus d est égal à 0. Alors, هنا باش نلقاو هاد l'équation خصنا نلقاو هاد دي هادي. إلا كنا عارفين شي نقطة كتنتمي لهاد لو بلون غنعوضو بلي كوردوني ديالها وغنلقاو دي شحال كتساوي. ولكن هنا ما كنعرفوش شي نقطة كتنتمي لو بلون كيو. عطاونا Q1 و Q2 باراليل ا بي سي، هادشي اللي عطاونا، ما عطاوناش شي نقطة كتنتمي لهاد لو بلون. دونك خصنا نفكرو فشي طريقة وحدة أخرى. دونك غنمشي نحسب لا ديستونس اي اون ا la distance entre oméga et le plan Q est égale à valeur absolue ديال 8x oméga plus 4y oméga, 4y oméga plus 8z oméga, z oméga plus هاد ديالي sur racine carrée ديال 8 au carré plus 4 au carré plus 8 au carré. دونك هذا عدد معلوم، هادشي اللي عندي هنايا كامل راه اعداد معلومه، 8 في اكس اوميغا، هنا اكس اوميغا ايكغيك اوميغا زد اوميغا راه عندنا في لي دوني ديال ليكزارسيس هما هادو 3 4 4. دونك يكفي نمشي نحدد هاد دي اوميغا شحال كتساوي، هاد لا ديستونس اونتر اوميغا و كي شحال كتساوي، عندي واحد العلاقه نقدر نستعملها ونلقى هادي شحال كتساوي. الا لقيتي هادي شحال كتساوي، هادشي راه عندك، هادشي راه عندك، دونك راه غتلقى هادي شحال كتساوي. دونك اشنو عطاونا؟ عطاونا هاد كي، هاد لو بلان كي coupe la sphère S suivant un cercle de rayon racine 5. Suivant un cercle de rayon racine 5 اسموه petite r est égal à racine 5. هاد petite r هادي حسب العلاقة اللي عندنا في الدرس شحال كتساوي؟ كتساوي racine كاري ديال r au carré، r هو لو غايون ديال لا سفير موان دي او كاري. هاد دي هي هادي لا ديستونس اونتر اوميغا اي لو بلان كي، هي هادي. دابا شنو غندير؟ الا بغيت نحسب هاد دي، هاد ار هي عندي، لو غايون ديال لا سفير راه كنعرفها شحال كتساوي سي 3. دونك باش نحسب هاد دي غنرفع هنايا او كاري. دونك شنو غنلقى؟ ار او كاري تيكالا ار او كاري موان دي او كاري. الوغ سي ايكيفالون ا دي او كاري اي تيكالا شنو غتساوي ديو كاري؟ الا رجعنا ديو كاري للطرف غتعطينا ار او كاري موان بتيت ار او كاري. دونك ديو كاري تيكالا 3 او كاري سي 9 موان هنايا ار سي راسين 5 او كاري سي 5. دونك ديو كاري تيكالا
9 moins 5 c'est 4 ديرها بوزيتيف دونك تعطينا دي تيكال غاسين 4 اللي هي 2 ديرها سيتين ديستونس دونك سي بوزيتيف ما غاديش نقول هنايا 2 او موان 2 غناخد 2 حيت لا ديستونس توجور بوزيتيف دونك ها حنا لقينا هاد لا ديستونس هادي ها اونتر اوميغا و كي كتساوي جوج الوغ لا دونك هنايا جوج تساوي اشنو فالور ابسولي ديال 8 في اكس اوميغا 8 في اكس اوميغا شحال اكس اوميغا سي 3 ها هي 8 فوا 3 بلس 4 فوا y اوميغا ها هي y اوميغا تيكال 4 دونك سي 4 فوا 4 بلس 8 فوا زد اوميغا هي 4 دونك 8 فوا 4 بلس هاد اللي كنقلبو عليها على غاسين هنايا 8 او كاري شحال غتعطينا 64 هنايا 4 فوا 4 16 هنايا 64 دونك غتعطينا غاسين كاري ديال 64 بلس 16 بلس 64 الوغ هادشي كيساوي اش الوغ جوج تساوي هنا 8 في 3 24 زائد 4 في 4 16 زائد 8 في 4 32 زائد دي على هنا 64 زائد 64 128 زائد 16 144 جذر 144 شحال هي 12 دونك غنجيبها 12 لهاد الطرف الوغ غنلقى فالور ابسولي ديال اش 24 زائد 16 دونك 30 40 زائد 32 72 يعني فالور ابسولي ديال 72 زائد دي غتساوي جوج في 12 اللي هي 24 هادي راها فالور ابسولي الوغ 72 زائد دي راه كتساوي 24 او 72 زائد دي كتساوي ناقص 24 الوغ نكملو الحساب ديالنا الوغ دي غتساوي 24 ناقص 72 دي تساوي ناقص 24 ناقص 72 الوغ دي غتساوي اش هنايا الاشاره سالبه 72 ناقص 24 شحال غتعطينا 48 هنايا 60 هي هذيك 48 دي تساوي نفس الاشاره ناقص ونجمع 4 جوج هي 6 جوج 7 9 ناقص 96 دونك لقينا دي كتساوي ناقص 48 و دي كتساوي ناقص 96 وغنرجعو لديك ليكواسيون اللي حطينا هنايا حنا بغينا ليكواسيون ديال كي 1 و كي 2 دونك غنحط هنايا دي 1 دي 2 دونك كونكليزيون ليكواسيون ديال كي 1 لو بلان كي 1 غتعطينا هي 8x بلس 4y بلس 8z بلس دي 1 دي 1 غنعطيوها هاد لا فالور و دي 2 غنعطيوها هاد لا فالور دونك موان 48 تيكالا 0 دونك اون بو سامبليفي بار 4 هنا الا قسمنا على 4 شنو غتولي هاد ليكواسيون ديال كي 1 دونك 4 فوا 2 دونك غتعطينا هنا 2x بلس y بلس 2z هنايا 48 مقسومة على 4 تعطينا 12 تساوي 0 اي ليكواسيون ديال كي 2 تعطينا اش 8x بلس 4y بلس 8z هنا درنا ناقص 48 دونك غناخدو ناقص 96 تيكالا 0 حتى هنايا غنقسمو على 4 تعطينا هنا 2x بلس y بلس 2z موان 24 تيكالا 0 دونك هادو هما لي زيكواسيون كارتيزيان ديال لي دو بلان كي 1 و كي 2 نتمنى يكون هادشي واضح موعدنا فيديوهات اخرى ان شاء الله وبحوله اعنكم الله.